Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve em Qırım platforması, em qırımtatar halqımıznıñ aqibeti, qırımtatar halqımıznıñ problemaları ve ögünde turğan vazifeleri aqqında laf etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarınızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 67 63 46 130 Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv bu bizim adresimiz, buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. ATR telekanalına maneviy destekni bizim YouTube saifemizge abone olaraq kerçekleştirmege imkânıñız bar, maddiy taraftan ise bizlerge destekni Patreonımızğa abone olıp yapa kerçekleştire bilesiñiz, bu bizlerge informatsion cebemizde küreş alıp barmağa yardım etecektir. Men ise studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimizni taqdim etmege azırım, Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Bekir ağa. Aleyküm selâm, hoş buldıq, sağ oluñız. Çoq memnünmiz sizni bu studiyada selâmlamağa. Ümüt etem ki, vaqtımız bizim bar ve çeşit türlü meselelerni laf etmege yetiştirermiz. Azırım, pek güzel. Eñ baştan keliñiz Qırım platformasından başlayıq. Sizler de anda bulundıñız, yani olıp keçken adiselerge şaat oldıñız dep aytmağa mümkün. Bundan evel biz siznen bir çoq kereler Skype vastası ile bağlanğanımız vaqıt Qırımdan laf ete edik beklentilerimiz aqqında, Qırım platforması etrafında ne bekleysiñiz, nasıl olacaq, netecek ve şimdi niayet oldı, Qırım platforması keçti. Bu beklegeniñiz şekilde olıp keçtimi? Qırım platformasından asıl da umumen alğanda memnünsizmi? Bu sualge cevap bermek içün belki de azçıq daa beklemege kerek. Bir seslenüvlerni, izaatlarnı, bilmeyim, anda ekspertler, siyasetçiler bir şey aytqan soñ, çünki belkim daa da mümkün olur bir aydınca ve belki de atta böyle bir kesen-kes fikirin bildirmege. Şimdi böyle biraz umumiy teessuratlar bar, olarnen, ebet, bölüşmeye mümkün, amma olar, men bellesem, ziyade böyle bir subyektiv ola bile. Er alda, ebet, anda, ne deyim, işte, aytılğan, yazılğan kibi, birinci böyle bir seslenüvlerini diñleycek olsaq, men, misal içün, o şeyni bilmey edim, men özüm onı aytıp olamam, deyler, bu Ukrainada atta 30 yıl içinde eñ büyük böyle bir nufuzlı böyle bir sammit şekilinde olıp keçken tedbir. Ve bu taraftan baqacaq olsaq, yani Böyle sayısı ceetinen, demek, onı teşkil etkenler belli derecede maqsatlarına yetkendirler. Endi bu onıñ keyfiyeti, onıñ neticeleri, onıñ onıñ ameliy taraftan kerçekleşken endi programmalar ne derecede ömürde aks olunacaq, onı, elbette, er vaqıttaki kibi vaqıt özü körsetecek ve buña endi şu cümleden, ne deyim işte, ükümet, devlet diycem işte, böyle resmiy taraftan nasıl yanaşılacaq, eger de bu Belli derecede, mına, endi bilmeyim, bir yarım yıl içinde belli olacaq. Bu böyle bir PR içün yapaldımı, yani azıçıq bir şamata kötermek içünmi, ya da kerçekten de böyle bir işi devam etilecek ve ne deyim işte, böyle bir bazı ciddiy qoyulğan maqsatlar, maqsatlarnı amelge keçirmek içün çalışmaq öyle Öyle niyet, niyetnen de ketişat barmı dep, mına bu sualge o vaqıt elbette cevap bermege olur. Çünki biz qaç kere şaat olğan edik, işte böyle bir biraz büyükçe. Bel olmasın buña oşamağan, amma devletniñ böyle bir programmaları bar edi, böyle bir beyanatları bar edi, qol tutuv odır, budır, biz köre edik. Olar soñuna yetmey edi, soñ aytıla edi, mına bu sebep oldı, u sebep oldı dep, para yetişmedi, bilmeyim, anda yağmurlar çoq oldı, bile bilmeyim, ava çoq öyle de bozuldı ya da başqa bir inqiraz, ana, dünya iqtisadiy bazarı biraz başqa ne tesir etti dep, öyle çeşit sebepler ile bizge añlata ediler, böyle buña oşağan çeşit programmalar çalışmağan. Eger de, ebet, bu biraz başqa şey, amma iqtisadiy degil, bu tolusınen böyle bir büyük böyle bir siyasiy tedbir, amma onı da, tabiiy ki, böyle bir alğa tüşmesine havflığı bar. Mında, men bilesem, bizim cemaatımıznıñ da, ebet, eñ evelâ belki mındaki cemaatnıñ bile bir tesiri ve ve nasıldır bir cemaa cemaa nezareti olsa ve bilmeyim işte böyle bir aytılıp tursa, közetilse, tenbiyelense, çekilmeyip, men bilesem, işte mına o ofiste çalışır ve belki bir şeyler olur. Yani baqıp körecekmiz, amelde bu tünevin aytılğanlar nasıl şekilde ayatqa keçirilecek. Mına, sizden evel şimdi studiyamızda Nariman ağa Celâl bulunğan edi ve biz böyle bir meseleni laf etmege başladıq. Bilesiñiz, bugün Ukraina özüniñ bağımsızlıq, istiqlâl kününi qayd ete, 30 yıl evelsi ğayrıdan tiklenildi Ukraina istiqlâli ve aynen o seneleri, yani doqsancı senelerniñ senelerinde qırımtatarlarnıñ öz vatanına avdeti böyle kütleviy ve faal şekilde kerçekleşe edi. Mına, Bekir ağa, siziñ fikiriñizce, qırımtatarlarnıñ Ukraina istiqlâliniñ ğayrıdan tiklenilmesi istiqametinde rolü ne qadar büyük oldı? O vaqıt, elbette, bilesizmi, tamam şu devirni, şu, tamam şu yılnı alacaq olsaq, belkim tap o qadar çoq da degildir. Çünki, bilesizmi, o bizim avdetimizniñ eñ qaynağan yılları, mına bu 89, 90, 91, 92, mına bu üç-dört yıl Bizim avdetimiz, bu Vatanğa qaytmaq, bu em iqtisadiy birinci yerde, em birinci derecede, em em siyasiy bu inqirazlar halqımıznıñ bayağı diqqatını özüne celp etti. Soñ anda bizim, bilesiz, işte topraq meseleleri, bu samostroylar, bu samozahvat, samovozvratlar degen Bu bazı bizim luğatımızğa kirgen rus sözleri, bu şeyler, bu, bu şeylerden, bilesiz, baş köterip te ve, amma ekinci taraftan bu çoqusı tabiiy yolnen oldı. Amma men bunı aytmağa istemeyim. Men aytmağa isteyim bir şeyni, şübesiz, ve bunı Rus, bu Rusiyede de tanılğan, misal içün, ateşi yengil olsun, Vladimir Bukovskiy tarafından ve başqa bir talay, bir, bir, bir sıra, bir sıra Bir sıra böyle bir küçlü, nufuzlu, itibarlı, böyle degerli uquq qorçalayıcılar, mına bu Bukovskiyge oşağan onıñ safdaşları ve daa bazıları, Allağa şükür, bazıları bugün de daa hayattalar. Mına bizim, men bellesem, 91 senesine vaqialarını ve ukrainlerniñ azçıq bir, ne deyim işte, bir bu ğaflet yuqusında bulunğanlarına ve ondan soñ mına uyanmağa başlağanlarına, çünki olarnıñ milliy areketi bizimki kibi olmadı. Belkim bu, ne deyim işte, olarnıñ kerçekten de olarğa er şey maza, masa, öyle tek işte siyasiy ceetten olar qısmınen mustaqilligini Anda Kremlge, Moskvağa berip, tek o ceetten, amma Ukrainağa, tabiiy ki, diqqat küçlü edi, ebet. Onıñ içün olar belli derecede şu sovet siyasiy ve iqtisadiy ve içtimaiy şaraitinde olar bayağı bir ileri ketken cumhuriyet edi. Olarğa işanç büyük edi. Olar neni anda Birleşken Milletniñ Milletlerniñ azası azası edi, Aqrusiyeni beri başqa bir cumhuriyet, yani Ukrainağa diqqat ve onıñ çeçeklenmesine bayağı bir öyle şaraitler yaratılğan edi. Ve olar onıñ içün bu yuquğa bayağı bir teren dalğan ediler. Ebet, anda Stuslar oldı, Marçenkolar oldı, Çernovollar oldı, daa bir qaç olar, qaysıları, episi bir bu şaraitnen, amma olar bizim milliy areket kibi yaqın kütleviy degil ediler, ebette. Ebet, bizim derdimiz, bizim yaralarımız olarkine baqqanda küçlü edi, belkim o da tesir etti. Er alda men aytmağa isteyim, ebet, olar bile ediler ve biz mında qaytmağa başlağan soñ, olar da, işte, ne deyim, işte, bu, ya bu, bu, bizim halqımıznıñ bu areketçanlığın, bu passionarlığını, bu maqsatperverligini, bu mıtlaq bu, ne deyim, şu öz yolundan taymamağa iradesi, iradesi, bu ukrainlerin vatan, aqiqiy vatanperverleri içün misal oldı. Yani şu 91 senesi, 90-91 senesi bizim, o da belki belli derecede bizim nasıl biz vatanğa kelip qaytıp, bu, bilesizmi, tırnağınen, tişinen vatanğa yapışıp toprağına ve ğayrıdan tamır atmağa bu büyükten büyük ve aqiqaten de qaramanlıq areketleri de tesir etkendir, amma bu, amma bu apansızdan olmağan şey. Onı da bundan evel aman-aman anda 40 yıllıq büyük ve kene de aytmam mümkün, böyle degerli ve qaraman saifeleri bar edi. Ve olar onı bilme, endi açıqlanma başladı. 88 senesi birinci kere bizim maqsatlarımız, bizim bizge qol tutmalar başlandı. Şu cümleden şu, misal içün, Moskva merkeziy o vaqıttaki öyle esaplana edi, matbuatı. Ve bu ukrainlerin ziyalılarına, eñ sağlam soylarına tesir etmeye başlağanda iç şübe yoq. Ve bugün men baqtım, men şaştım, daa de yanımdaki gençlerge sual, bu kim eken? Bir insan bu reyge qoyulğanda, Ukraina mustaqilliginiñ nesi, meselesi, bir insan qarşı reyge bergen. Amma meraqlı şey, bu belki de tarihqa kirgendir. Anau rey bergenler, amma bir dane qarşı, o belki kirgendir. Ve ebet, asıl da olarğa daa da siltem oldı, men bilmeyim, a o GKÇP olmasaydı, Alla bile ne olur edi. Ne Ukraina, mına, birinci sentâbrde biz az, qaç on yıllarnen yaşağan Özbekistan da, ebet, Ukrainanıñ misali başqalarğa da tesir etti, Baltik boyu ğayırdan, ebette. O GKÇP olmasaydı, olar nasıl özlerini alıp barır edi? Mına, mında bir qaç faktorlar bar, GKÇP de olarğa bir imkânlar açtı. Ve men bellesem, episi bir Ukrainanıñ o zamandaki ileri insanlarğa nisbeten ileri insanlarğa, elbette, bizim tek şu yılları Vatanğa avdet misalinen beraber bu bizim bütün milliy areketimizniñ, ne deyim işte, böyle bir ibreti, küçü, iradesi olar içün belli derecede Onı olar kimse aytmaz, tanımaz, lâkin yüreklerine barıp tiygen ve olarnı şaştırğan öyle bir al oldı, ebet. Ya bunı bizim milliy meselemiz aqqında laf etecek olsaq, çünki Ukraina özüniñ istiqlâlini ilân etüv vaqtında qırımtatarlarnıñ da özleriniñ aqlarını ğayrıdan tiklenüv meseleleri çerçivesinde, yani bu adiseler böyle beraber, böyle bir sıralarda kete edi dep aytmağa mümkün, ve qırımtatarlar da özleriniñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi yöñelişinde küreş alıp barmağa başladılar. Mına, Bekir ağa, iç şans yoq edimi doqsanıncı senelerinde qırımtatarlarğa özüniñ muhtariyetini, milliy muhtariyetini tiklemege? Ya da öyle bir kene de şaraitler ve imkânlar bar edi? Bunıñ içün mına bizim o zaman körümli insanlarımızdan episinen bir Neçün biz, bekim, bekim, bilesizmi, şimdi biraz şarait oña, eger de mına bu 14 senesiniñ bu lânet vaqialar olmasaydı, bekim, mümkün edi bir sıra o zamandaki, ne deyim, işte, bizim siyasiy erbaplarımızğa, liderlerimizge, yetekçilerimizge bu sualni berip ögrenme, ne, ne ketirdi bu, ne, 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 ne biz öyle yañlış yaptıq da, bu özümizniñ ekinci, bizim ekinci büyük maqsadımızğa biz o yılları yetip olamadıq. Çünki halqnıñ qol tutuvı büyük edi, elbette. Bazıları, böyle fikir bar, men belki de o fikirge qoşulıp olur edim. Bu andaki, o vaqıttaki Qırımdaki akimiyet, şu cümleden ateşi yengil olsun dep olamayım, Bagrov kibi mına eski kommunist neler ğayesinen çalışqan, amma hoppa etip birden yañı şaraitte şlâpasınıñ nesin bilmeyim, şapkesiniñ o Nesini, Budenovkasını deñiştirgen, a o belli bir filmdeki kibi. Öyle, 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 öyle insanlar ğaliba, ne deyim, özlerini ziyadece, ziyade aynece alıp bardılarmı, nasıl, olar ana şu nede, Yuqarı Şurada 100 yerden 14 yerin kvota etip bizge, demek, teklif ettiler. Men o vaqıt daa meclis azası degil edim, amma işte başqa menim dostlarım, safdaşlarım ikâyelerinden, hatırlamalardan, bazıda öpkelerinden atta bilem, ebet, anda pek ciddiy, aqiqaten de ciddiy mesele edi. Men şimdi bilem, men misal içün belkim oña qarşı çıqar edim, amma o vaqıt men özüm nasıl alıp barırım, men de, men de bilmeyim. Çünki terazide ne bar edi? Akimiyetke kiremizmi, kirmeymizmi? Kirsek, biz endi akimiyetniñ ve o vaqıt endi olğan bu Qırım Muhtar Cumhuriyeti adınen olğan böyle bir, demek, muhtariyet endi çalışmaqta ve biz, biz anda kirmesek, demek, biz bilemiz, bizge bu muhtariyet, em öz vaqtında öyle beyanatlar qabul olunğan edi, bu boş, bu milliy degil. O, o zamanda çalışqan 21, 91 senesi daa Sovetler Birligi bar edi. Ve cumhuriyet degende o tek etnik böyle maiyet iye, münderecesi etnik olmasa, o muhtariyet sayılmay. Bütün entsiklopediyalarda men özüm oqup çıqıp teşkergen edim. Ve soñki bundan soñ nelerde, bazı tartışmalarda, davalarda men ayta edim, kerekmi bizge añlatma muhtariyet ne olğan? Bu, o zamandaki añlamlar boyunca onıñ birinci alâmeti bu etnik, yani milliy böyle bir devlet bir şekili. Ebet, onıñ mustaqilligi bayağı sıñırlaşqan, amma er alda muhtariyet, muhtariyet, biz bilemiz, o 21-nci sene olğan muhtariyetniñ biraz, ebette, başqa deñişmelerinen zamanğa ziyade uyğan çizgilerinen, amma, ebet, er alda kene de biz onı milliy saya edik, ana şu milliy territorial muhtariyet aqqında laf kete edi. Ve mında men endi tap o qadar bilmeyim, siyasetşınas degilim, men tek praktikadan kelip, ameliyattan kelip çıqacaq olsam, men bile edim, men öyle añlaydım, maña ziyade o mantıq kelişe edi. Eger de biz, biz ne içün, bizge teklif eteler akimiyetke kirmege. Mına, parlamentte bu qadar yer, akimiyette, ükümette, pravitelstvo, bu qadar yer, daa başqa, ana, anda, mında, demek, yerli strukturalarda akimiyetniñ, mına, kiriñiz, mına sizge yerler. Biz onı qabul. Bu köz boyav edimi? Men sayam, bu aynecilik edi ve köz boyama. Ebet, bizim diqqatımıznıñ azçıq bir bu şeyden, yani bizim esas maqsadımızdan çekmek edi. Red etme imkânı bar edimi? Eger de er şey esaslansa, mına nasıl birinci Qurultayda bu devlet, bizim devlet mustaqilligi o gosudarstvennom suverenitete, o prave, o deklaratsiya, o prave na, da, samoopredel, deklaratsiyamız işte, qısqa degende, ana şunıñ maiyeti, onıñ ruhu, onıñ talaplarından kelip çıqılsa edi, asıl da, biz, bizim o akimiyetke barıp, akimiyetnen işbirlik yapma ve onıñ strukturalarına kirmege, kirmege aqqımız yoq edi. Amma, elbette, men o vaqıt çoqluq rey ile bu yolnı seçip alğan bizim o zamandaki meclis azalarınıñ da. Men, ebet, olar, olar şimdi de ayta bile, yani cenkleşmek kerek edi, ne yapmaq kerek edi dep. Mantıq aslında böyle, halq menfaatı içün çalışmağa, ükümet sıralarında, devlet sıralarında ve bu halqnıñ bir de bir problemlerini çezmege. Amma bu problemlerni çezmek içün imkân bereceklermi, bu endi ayrı sual ola. Şu cümleden merkeznen o vaqıt Qırımnıñ özüniñ parası yoq edi. O vaqıtta da, mına şimdi de Qırım 75% andan kelgen, yani çetten kelgen paralarnen yaşay. O vaqıtta da o tap o qadar 25, belki 50% edi, men şimdi o raqamlarnı bilmeyim, amma Qırım elbette edi, böyle dotatsion region edi asılda. O vaqıtta da ve elbette merkezge çoq şey, yani Kiyevge bağlı edi. O vaqıtta da bu suv, elektrik, bilmeyim, bir talay bu şeyler ve doğrudan-doğru para neleri, investitsiyaları, böyle salımlar ebet Kiyevden kele edi ve o da belki ebette esapqa alınğandır. Men onıñ içün şimdi kimsege itiraz bildirmeyip, men tanıy bilem, devir ebet pek mürekkep edi. Ve bu yolnen ketsek ne olacaq? Ebet, o arqadaşlar, biz yavaş-yavaş episi bir kelirik. Ve bu muhtariyetniñ biz anda bekim bir tesirimiz olsa, biz anda otursaq, biz köndürik de ve andaki insanların ve bu 91 senesi fevralde ilân etilgen bu sahte İçinden biz içün çürük asılda ğaye olaraq çürük muhtariyetni biz ebette bekim doğurtırıq ve onı ketirerik ana o işte milliy territorial relslerine o yolğa ketirerik de ve andaki insan amma andaki deputatlar ve tek o devirde degil de er vaqıt o ketişat kösterdi ki Ebet, olarnıñ, olarnıñ episiniñ imper deycegim, şovinist deycegim ğayeleri ve ana aut mına şimdiki Autsekov kibi bazıları öyle bir, ne deyim, qaynağan o vaqıt Yuqarı Şurada öyle bir davalar kete edi. O episi Qırım gazetinde aks olunğan çıqışlar, Neler, açlıqlar ilân etip, men pek yahşı, o vaqıt bir sıra bizim aqradaşlarımız tribunadan çıqmay edi. Anda bir-birlerini atta ve söz almaq içün, ve köndirmek içün anda büyük davalar kete edi. Ve men olarnıñ faaliyetine iç te bir, ne deyim işte, a, olar yañlış yaptılar, a, olar bir şey tırışmadılar, yapma, tırıştılar. Amma işte olarnıñ imkânlarını sıñırlaştırmağa Bularda fursat oldı, küç oldı ve böyle aytmağa mümkün, bizim anda, ebet, olar episi yaşay edi, episi, şübesiz, bu on dört bizim Qurultay fraktsiyasına kirgen insanlarımız, olar episi istey edi, bir vaqıt keçken soñ bu parlament olacaq, belkim eki palatlı ya da daa nasıl, amma bu o olacaq aqiqaten de milliy-territorial cumhuriyetniñ parlamenti olacaq. Amma bu maqsatqa olar irişip olamadılar, ana o küçler daa da ziyade tesir oldı. Siziñ fikriñizce, bugün biz köremiz ki, Ukraina niayet 30 yıldan soñra, yani bizim talaplarımızdan birini yerine ketirdi, yani tamır halqlar ile bağlı qanunnı qabul etti. Şimdi o qanun bar, tek onıñ çalışıp başlamasını endi bekleymiz. Qabul etmek bir, endi amelge keçirilmesi, bu da diger mesele ve daa mürekkep mesele dep aytmağa mümkün. Amma er alda qanun endi bar. Yani buna esaslanaraq, siziñ fikiriñizce, bizim milliy-territorial muhtariyetimizniñ tiklenilmesine şimdi böyle bir ışıq peyda oldı dep aytmağa mümkünmi? O, ışıq degil, o ateş, o fakel, öyle, o er vaqıt bar edi. Ve o, kelip çıqa halqara uquqtan. Er bir toplumnıñ, etnik toplumnıñ, zaten biz kibi kimsede bu devletçilik ananeleri, strukturaları, qurumları deycem işte ve ilâhre, olar asırlar devamında olğan. Sovet halqlarınıñ bir qaç tanesinde öyle bar edi. Atta, mına alayıq, endi kimseniñ canı ağırmasın, Türkmeniya, Qazahstan, bilmeyim, o neler, Moldovalar, bir talay, bir talay İttifaq cumhuriyetleri, men endi muhtariyetlerini almayım, olar bile bu bu mektepten keçmegenler. Bu tecribeleri yoq edi, devletçilik tecribeleri. Bizde o, ebette, bar edi. Onıñ içün mında. Ne deyim, bu şimdiki vaziyetke keliştirip aytacaq olsaq, mına, o ateş, o nasıl ateş, o nasıl ateş, bu, men hulâsa çıqarmadım, bile uzun aylanıp aytam, amma bu ateş halqara, yani bu uquq boyunca er bir halqnıñ, er bir milletniñ, qaysı ki özüniñ teşkil etmege qabiliyetini körsete, öz-özün, öz-özüni idare etmege azır, onıñ insanlarınıñ tasil seviyesi, milliy añ seviyesi ve ilâhre bu şeyleri episi yerinde, olarda özleriniñ liderleri bar, olarnıñ mütehassısları bar. Atta bunsız da, amma bu daa plüs ola, mına men hulâsa soñki sözlerni çıqaram mında, bu muhtariyetke nege, atta özüniñ devleti olmasına, pravo natsii na samoopredeleniye, bularnı demem mümkün. Bu Tabiiy al. Bu tabiiy. Öz-özünden kelip çıqqan bugünki halqara uquq talaplarından, maddelerinden, iddialarından kelip çıqqan böyle bir al. Onıñ içün onı kim ne ayta, şimdi men işittim, davalar kitti, tartışuvlar oldı. Kene de mında bazıları çıqtılar, ana, böyle al, Qırım böyle alda olğanda, o kerekmi eken, kerekekmi eken, öyle manialar, öyle neler er vaqıt tapmaq mümkün. Onıñ içün bunı men 12 senesi Lilâ Bucurovanıñ gravitatsiyasında olğanda, mende soñ problemler de çıqtı, amma men açuvlı edim, men ayttım, men aytqan edim, o menim fikirim degil asılda. Bunen, bu er kesniñ yüreginde olğan şey. Men aytqan edim, biz başlaycamız yapmağa bu Yanukoviç devrinde. Men dedim, men sayam ve menim fikrimde olğan menim vatandaşlarım az degil, bu neni kerek yapmağa yavoçnıy porâdke sozdavat, o vaqıt rusça kete edi o şey, yavoçnıy porâdke sozdavat, formirovat avtonomiyu. Bu demesi, mana Qurultay bar, Meclismi ya başqasımı yapamız ükümet, biz yapamız bücet sistemini ve özümizniñ mahkeme qurumlarımıznı yapamız dep öyle netken. Onıñ içün bizim iç kimniñ aqqı yoq bizim bu tabiiy bizim aqqımızdan marum etmege. Bunen beraberlikte, mına, daa siznen laf etmege yetiştirmege istegenim çoq müim meseleler sırasında bu em tasil meselesi bar, em til meselesi bar, em de bizim qırımtatar milliy matbuatımız meselesi bar. Er alda, mına, Ukraina özüniñ istiqlâlini, 30 yıllıq istiqlâlini bugün qayd ete ve biz de bu 30 yıl içerisinde, aytmağa mümkün, bu işte faal, kütleviy şekilde özümizniñ Vatanımızğa qaytqan soñra, Bir çoq saalarımızda inkişaf etmege tırıştıq. İşte, ne qadar bu inkişaf yollarında biz böyle evolütsiya ettik, dep aytalar da, ne qadar biz bu yöñelişlerde inkişaf ettik ve bir de bir şeylerge iriştik. Misal olaraq, tasil meselesini alacaq olsaq ve tasil meselesi çerçevesinde qırımtatar tili meselesini alacaq olsaq, mına, Bekir ağa, nasıl qıymet kesesiñiz bu bugünki bizim tasil vaziyetimizge, til vaziyetimizge? Ne qadar ileriledik bu meselelerde? Ne qadar mına yañı bizim kitaplarımız meydanğa keldi? Ne qadar yañı böyle ilmiy işler yapıldı tilimizniñ daa da böyle güzel şekilde ögrenilmesi, daa da teren şekilde ögrenilmesi istiqametinde? Nasıl böyle bir yeniliklerni ve muvafaqiyetlerni qayd eter ediñiz? Yoqtır muvafaqiyetler. Ve bu bütün siz aytqan tasil, til meselesi o acınıqlı alda, acınıqlı alda. Ve onı hatırlacaq olsañ, bu tabiy, bizim özümizde bar anda bazı, hususan til meselesinde. Onı kerek bizim özümizniñ dairemizde, özümizniñ cemaat, cemaatnen laf etmege ve keskin talap etmege. Amma Bilesizmi, vaziyet köstere ki, mına, neçün biz daa öyle bir israrlıqnen, öyle maqsatkârlıqnen talap etemiz, beriñiz bizge muhtariyetni, beriñiz bizge muhtariyetni. Çünki mında, mında sağ qalmaq, inkişaf etmek, identifikatsiya deyler de, işte, bizim özümizniñ kimligimizni pekitmek, şu cümleden, Bu, bu biraz içtimaiy ve siyasiy tarafları. Yani bu devlet seviyesinde çezilecek meselelermi, tasil, til meseleleri? Tabiiy, elbette, mında. Devlet qol tutuvı. Mına nasıl körset, baqıñız, ege biz 93 senesi bir, ne deyim işte, biraz, biraz sade, tilni saqlamaq ögünde bu mesele biraz sade edi. Yani men, siz yahşı bilgen bu elifbemizniñ kirillitsadan latin urufatına keçmesi aqqında aytam. Neçün biz onı becerip olamadıq? Neçün öyle oldı? Neçün başqa cumhuriyetler yapıp oldılar? Çünki anda devletniñ iştiraki bar edi, küçlü. Böyle bir devlet tarafından qol tutuv, siltem, mına böyle şeyler, yani cemaatnıñ içinde bu halqnıñ yetekçileri, böyle faalleri arasında ocalarnı alayıq, ziyalılarnı alayıq, böyle ıntıluvlar ıntıluvlarğa devletniñ de destegi qoşulmasa, bu tek entuziazm diycemiz, böyle göñülden çalışıp da volontörlıq nasıl esasında bu şey olmaycaq. Buña daa plüs, ebette, qoşuldı mektepteki vaziyetler. Mektepte vaziyetler mına ukrain devirinde de, şimdi de deñişmedi, fena, daa da fena oldı. Biz olarnı köz ögüne alacaq olsaq, kene de, elbette, öyle vaziyet acı, acınıqlı. Mında öyle yapma kerek. Üyken nesil qaysı oquvlarını bitirdi, olarğa kene de bir devlet programması, kontseptsiya olsun, kontseptsiyadan soñ programmağa çevirilmek kerek, transformatsiya olmaq kerek. Ve böyle bir konkret, ne deyim işte, amelde real olacaq, onı becerilmesi içün belli bir azçıq bir maddiy taraftan resurslar olacaq. Onıñ teşviqiy ceetini mına ATR kibi gazetler kibi, milliy gazetler kibi böyle destek olmaq kerek. Siz aytqanda kitaplar içün ayttıñız. Kerekli bir böyle bir matbaa tarafından destek kerek elbette. Bu böyle ne deyim işte er tarafından tilniñ vaziyetine ücüm yapılmasa, o anda mında bir kene de biz ay ne bu ne vaqıt olacaq, bu ne vaqıt bizim genç qorantalarımızda balalarnen ana tilinde laf etilecek. Qorantadan çıqmalı. Bunı men şimdi biz misal içün biz matbuatta Azırmız bu bu meseleni keskinleştirip qoymağa, amma o avada asılacaq. O olacaq, o körsetecek jurnalistlerniñ ya da belli bir medianıñ bir açuvınımı, işte, darılğan körsetecek ve mında külünçli alğa da tüşmey mümkün. Ya mında küçlerniñ birleştirilüvini nasıl kerçekleştirmek mümkün? Misal olaraq, men Qırım müendislik pedagogik universitetini hatırlayım, daa işte 2014 evel senesinden evel men ATR telekanalınıñ bir programmalarından birinde işte jurnalist olaraq çalışa edim ve öyle bir müddet bar edi ki, men aman-aman er kün KİPUda bulunıp, anda işte qırımtatar tili ve edebiyatı filologiyası fakultetinde işte işler alıp bara edim, rubrikalar yapa edim, ocalar ve ve bilesiz, o qadar çoq qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetinde oquğan talebe bar edi ki, ve bu sadece bir yıl, orda dört, beş kurslar bar, yani ve olar sadece soñki yıllar degil, endi bu Qırım müendislik pedagogika universiteti qurulğanından berli anda işte bir çoq bu fakultette talebeler bar edi, olar oqup bitirdiler, diplomlarnı aldılar ve ilâhre, yani mütehassıslar çıqtı. Ya qayda olar? Bu mütehassıslarnıñ toplaşıp, o qadar çoq ilmiy işler içün meseleler bar ki, tilimizni alacaq olsaq bile, qayda bu ögrengen bizim mütehassıslarımıznıñ episi? Men qısqa devir içinde bu meselenen oğraşmağa mecbur olğan edim, vaziyet öyle oldı. Ve men kördim, nasıl bu bir-birlerine kelişmegen şey. Bir taraftan, mına bu siz aytqan, yani o qadar mezunlar, O qadar ocalar, o qadar Allağa şükür, yoq, yoq, o qadar Allağa şükür, neler, tilni bilgen gençler, maşşalla. Men er vaqıt olarğa, men olarnıñ auditoriyasına da kire edim, 2002 senesinden başlap. Men er vaqıt ayta edim, bir men özüm sözlerim isteyim başlamağa, men anda Tercime nazariyası, jurnalistika esasları, filologlarğa öyle şeyler, öyle fenlerden kire edim. Ve men özüm sözüm başlay edim, birinci derslerim teşekkürden. Siz, maşallah, siz bunı seçip aldıñız, siz kiter ediñiz, belkim qanda qazanç bar, daa bir şey, siz mında keldiñiz. Demek, siziñ milliyañız o derecede dep teşekkürden başlay edim. Şimdi endi baqıñız, evel de bu bar edi, on dört senesi, on beş senesi men bu deñişmeler olğanda, siyasiy neler, Bu zapt etüvler, men kördim, nasıl ne, ne ola. Bitireler, bizden talap eteler. Evel de bu talap bar edi. Qana, ne qadar mezunlar barıp iş taptılar? Bizde basqı kete, rektorat tarafından, rektoratqa anda vezirlik basqı ete, ne içün yerleştirmeysiz? Ya on dört mektepte, on beş mektepte, qaysında biz olarnıñ qırımtatar deyik, amma o qırımtatar mektepleri aslı da degil. Çünki anda tek saatları yüksekçe, bilmeyim, bir şey, bir şey. Eger de, ve bizim faallerimiz ayta, eger de iç olmanda gumanitar fenler, iç olmanda başlanğıç sınıflar ana tilinde olmasa, bu mezunlarnıñ yeri tapılm. Bizge ne içün olar yerleştirmey? Ya olar qanda baracaqlar? Nasıl işlerge kirecekler? Mekteplerde olarğa ihtiyac yoq. Olarnıñ çalışacaq yerleri yoq. Olarnıñ işnen teminleycek neler, anda sınıflarmı deycem, ana tilinde sınıflar yoq. Er şey eskicesine qaldı. Ve bu inkişaf etmedi. Nasıl mına böyle bir stagnatsiya olıp, a o, ne deyim, acınıqlı alda bir on dört, on beş, biz onı suniy derecede qırımtatar degen mektepler öyle de qaldılar. Olarda ne, biz bilemiz, tek eki-üç saat, sıfır yerine eki-üç saat ana tilinde dersleri tek bar eken. Onıñ içün mına böyle soñ biz atta universitet anda kene de nabor bizge aytayıq, ne qadar yer tap, ne qadar mezunlar qalsalar işsiz, özüniñ zenaatı boyunca işini tapmasalar, nabor deymi, qabul etüv o qadarğa qısqartırılacaq. A bile sanktsiyalar da bar edi. Öyle şeylernen de ocalarnı ve, misal içün, dekanatnı qorquza ediler. Mına, ya olarnı nasıl yerleşecek? Men bir kere çıqış yapqan edim rektoratta, aytqan edim, başta keliñiz çalışayıq, yerler açayıq. Olar qanda barıp çalışsınlar? Yoqtır anda, ne, o plotina bar da, bir tura öyle divar tura. Olar onı divar nasıl keçecekler? A o divarnı açmaq kerek. Ve o insanlar, bu, bu bizim gençler, kimseniñ yürek, qaysılarınıñ yüreginde daa sönmegen ve böyle milliylik ateşi bar, olar barıp bu yerlerge, amma yoq, yer yoq, vakansiya yoq. Oca kerekmi eken? Biz olarnı yetkizemiz, a yerler yoq. Olarnı kimse açması üzerinde çalışmay. Qanunlar da çoq, bilmeyim, öyle bir ana-babalarğa da aytıla. Ne aytıla? Kerekmi o sizge? Siz soñ qanda barıp kireceksiz? Qanda balañız, qanda o rus tiline eger de kerekli kibi azırlıq körmese, qaysı bir oquv yurtqa barıp kirecek o? Böyle şey eşitken edim, cail olacaqlar degen böyle bir sanki. Öyle de şey. Ebet, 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 ebet. Meni rahmetli anam Leninada yaşağanda, anda böyle mekteplerde netkende, anda liga pek küçlü edi, olar maarifçinen birleşip bayağı bir areketler yapa edi. Yürip, tek anam degil, işte başqalar da, olar ayta ediler, Ya Refat Appazov ne, rus mektebini bitirdimi dep. E, soñki eki yıl oquğandır. Amma böyle o oqudı ve öyle misaller ketirip, ya Amethan nasıl tilde oqudı? Olar o vaqıt cenkten evel biz pek yahşı bilemiz, ya bu, bilesizmi, yedi, sekiz, misal içün, menim anam beş sınıf Qırımda bitirdi. Olar episi kelip Özbekistanda oquv yurtlarına kirip muvafaqiyetli student oldılar, muvafaqiyetli mütehassıslar oldılar. Yani bu mania ve bizim mında da nice-nice Aqmescitte ve Qırım boyunca rus mekteplerinde oquğan bizim gençlerimiz Ukrainağa kelip Ukraina tilinde olğan fakultetlerge ve mütehassıslıqqa nüfuzlı olsa, ne yapalar? Baralar, episi bir ögreneler ve barıp tırışalar kirmege. Onıñ içün mında iç bir, ebet, amma bu şey pek böyle bir ayaq çalma, böyle bir tesir etken, a o neni areket etmege tırışqan qaysı bir insannı ayaqlarına böyle bir taşlar baylanğan kibi öyle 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 şey oldı, ebet. Ana, bizde işte ana olur, mına olur, küreş küreşildi, aq kerekmey. Bizim bayağı bir bir qaç, şu cümleden Maarifçi o vaqıt teşkilâtı, bayağı areketler yapıldı, amma işte mına Onıñ içün men, men meseleni qolay çezmek içün degil, amma men episi bir aytam, ebet, muhtar devlet seviyesinde olsaydı, episi bir mümkün edi, Ukraina devlet. A şimdi anda şimdi episi bu şaraitler yoq. Biz eşitemiz, Tatarstan, Başqortstan, başqa etnik milliy cumhuriyetler Rusiyede nasıl qıynalalar, nasıl anda da, anda tillerle olarğa da. Tatarstan, biz bilemiz de, urufatını deñiştirmege kelgende, olarğa dedi, yoq, dediler. Ya o Yeltsin aytqan, ne qadar isteseñiz, sizge suverenitet o qadar berecemiz degen. Böyle bir ufaq-tüfek mesele kelgende böyle olğan edi. Qırımda da öyle vaziyet. Endi matbuat meselesini de laf etip yetiştirmege isteyim. Mına Qırım gazetamız aqqında biz bir çoq kereler siznen yayınlarımızda laf etken edik. Laf etmege de devam etemiz. Bekir ağa, men şöyle bir şey tüşündim. Aslında, eger aqiqaten de abonencilerniñ miqdarı aqqında laf etken edik, matbuatnıñ vaziyeti ve ilâhre. Ya Ukraina tarafından bir de bir destek belki de berilmesi mümkün, belki de ana qıtada derc etilmesi mümkün. Qıtada çıqıp bilmeyim. Biz onı daa tap ukrain devrinde, daa sıfır yılları, 2000 yılları biz tırışqan edik. Novoalekseyevkada dediler bizde ana 5000 adam, daa Geniçesk bar, anda ne bar, Mariupol deycek edim, Melitopol bar, bu tarafta Herson bar. Biz tırışqan edik ve öyle sağ olsun bir qaç bizim cemaatçılarımız yardım etmeye de tırışqan ediler, çoq kitmedi. Teessüf ki, anda da tilimiz böyle bir, ne diycem, qabaca aytacaq olsaq, perişan alğa tüşken, oqup olamaylar. Ana tilinde ne kitap, ne gazet, öyle selâm-kelâm, ebet, laqırdı daa tilleri çoqusında bardır, amma teren gazet oqup oqumağa, añlamağa, o Qırımda da öyle. Men, bizim tirajımız onıñ içün köterip olamay. Bu da bir tilimizniñ alını köstergiçi aslında, doğrusını aytqanda. Çoq insanlar, men bilem, isteyler oqumağa. Ya, ya, dey, dostum, adam, ağam, ya añlamayıq da, dey. Ya nasıl urufatta şimdi Qırım gazetası Yoq, derc etile? tabiiy ki, nede, Kiril Kirilde, urufatı. Kirilde, yoq, biz nege Er alda keçsek, bile zor ola, o, e? e, çünki gazetni oquy episi bir üyken nesil. E. Olar, olarda azırlı yoq, azırlıq yoq. Men özüm de, doğrusını aytsam, men oquycaq olsam Kirilnen neni, men ebet Kirilni tez oquyım. Men bütün ömür alışqan, belki Ya men de, bizde de mektepte Kiril urufatında Ebet, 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 ders aldıq. ebet, ebet, biz teessüf ki, biz ögrenmedik. Oquymız amma, öyle cüratnen degil, öyle tezliknen degil bu latin metinlerin. Ne de olsa, biz bilesiz, öyle vaziyetke keldik, biz o mesele bar. Mında da, men endi onı ayttım ya, tekrar aytam, bu bu neni, reforma, istiqlâlnı, bu istiqlâlnı keçirmek içün de devlet tarafından bizim milliy böyle bir qurumlarımız olsa edi, ebet, olarnıñ tarafından da neni deñiştirmek içün bu Azerbaycan, Özbekistan qaç yıl, on beş yıl devamında keçti. Şimdi de yazuvları çoqusı, mına tükânlar neler olsun, kiril urufatı. Ne içün? Çünki olar, olar onı latin tilinde oquğance manasına ya barmaycaqlar, ya añlamaycaq. O çömi, on faizmi, yirmi faizmi müşterilerini coyacaq dep qorqalar. Onıñ içün tırışalar, episi bir bazı yerlerde saqlana neşte. No, o da yavaş-yavaş yoq olur, İşte, inşallah. mına aytasıñız da, böyle aqiqaten de perişan alımızğa çoq üzülem, çoq kederlenem. Çünki Azerbaycannı aytıp keçtiñiz, onıñ asılında elifbesi ğayrıdan tiklenilmesi, teşviqat etilmesi, yazılması yöñelişinde bizim qırımtatar halqımıznıñ maarifçileri çoq büyük rol oynağan edi. Söz Bekir ağa Çobanzade, Bekir Çobanzade aqta kete. Yani biz ve böyle bir insanlarğa saip olğan halq olaraq bugünki vaziyetimizge baqar ekende, aqiqaten de üzülmemek, mence, mümkün degildir. Bu, çünki bu, mında, elbette, ne desek de, sürgünlikniñ, o facianıñ, o cinayetniñ baltası pek keskin oldı. Bizim tamırımızğa o pek teren kirdi. Ve bizni urıp yıqmaq, yoq etmek derecesine ketirgen edi. Bu şu, bu, bu körünip otura, elbette. Soñ endi bu azçıq bir, ne deyim işte, o yat topraqtan nasıldır bir episi bir o yaşattıracaq bir şıralar töpege malzemeler köterilgende, endi bizim gençlerimiz rus tilinde bütünley oqudı. Ana tilinde sıfır aslında, bir şey yoq edi. Bizim jurnalistlerimiz üyken nesil, bir bilesiz, bir sekiz, men episini bilem. Bu yerde şunı netmek içün degil, jurnalistikağa kelgende, jurnalistika tasilini aldılar, yarısı uzbek tilinde oqudılar, yarısı rus tilinde oqudılar. Ana tilinde asıl da ne, ne, ne bir şey yoqtır. Ebet, bu, bu şeyler episi tesir etip olamazlarmı? Sen nasıl yazacaq olasıñ? Biz yetiştiralmadıqmı soñuna qadar ayaqqa turmağa, soñuna qadar işte, ve yañı müsibetlernen qarşılaşa er bir nesilimiz. Bizim ruhumız, milliy añımız, bizim irademiz, Vatanen qavuşmaq, mında, bilmeyim, muhtariyet tiklemek, siyasiy ceetten bu milliy añ çoq güzel çalıştı, tabiiy ki. Amma o öyle bir ögge kitti, a o yerde azçıq bir aşağısında turğan, ne deyim işte, til, biraz urf-adetler, Şu cümleden, ebette, sovet devrinde din, bu şeyler bayağı bir artta qaldı. Siyasiy fikir bayağı bir ögge kitti, ebette. Çünki em bu doğru oldı bir taraftan. O olmasaydı, siyasiy bizim irademiz aşağıda qalsaydı, bu biz Vatanğa belki de, men şübelenem, böyle bir kütleviy şekilde qaytıp olur edikmi, yoqmı. Onıñ içün, amma belli bir derecede kerek edi Bütün endi bizim areketlerimizniñ, darbelerin, ne deyim, köndirüv, teşviqat, bu şeylerniñ ne bar, işte cemaatnıñ, o sekiz-on faiz eñ faal cemaatnıñ qafasında yaşağan şeylerni kerek edi kütlege siñdirmege, ebet. Biz o, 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 ne deyim, işte o añnı, o momentni, ebette, niyerdedir qaçırdıq, niyerdedir bir coydıq. Ve kene de ziyade bekim siyasetke, bu şeylerge berilip, a o, a o taraf bizde biraz artta qaldı. Mına, Qırım gazetasına qaytar ekende, çeşit türlü maqaleler derc etile Qırım gazetasında ve böyle sizde mahsus rubrikalar bar, yani genç nesilimizniñ temsilcileri işte şiirlerini anda yollaylar, özüniñ metinlerini, ikâyelerini ve ilâhre. Siz bularnıñ episini Taqip eter eken de, Bekir ağa, mına, yañı nesillerimiz sırasında böyle kelecekte parlaq olacaq şairler, yazıcılarnı endi közleysiñizmi? Yoq, istidatlı, istidatlı gençler bar, ebet. Olar bazıları, men onı universitette çalışqanda köre edim, tırışalar işte. Bilesizmi, bir dane körümli yazıcı, şair olması içün Kerek, bekim yüz aveskârlar kerek. Qaysıları ıntılalar. Maqale yazam, küçük bir ikâyeçikler yazam, öyle bir olsun, böyle bir professional seviyeden beceriksiz azçıq, zayıfça, amma şiirler episi bir yazmağa tırışqan gençler kerek. Olar barlar, ebette. Ve inşallah bu, olar çoq olsa, soñ bu kene de, o, men bundan başlağan edim, a o, ne deyim, sayı nesi, onıñ sayısı, olarnıñ sayısı yavaş-yavaş keyfiyetke keçecek ve bir qaç tane öyle küçlü, bizge asılda daa ziyade, ebet, yazıcılar da kerek, bizge publitsistler olsa, o da da şimdi zaman oña kite ki, Mına, şimdi, şimdi publitsistika atta edebiyattan da ögde ketmeye tırışa. Çünki insannıñ qafasına da tek göñlüne degil de, bu bediiy şeyler, bediiy şeyler de pek kerek. Ve bizde de onı til inkişaf etmek içün de, de Vatanğa sevgi, böyle bir grajdan duyğuların ifade etmek içün. Amma, ebet, publitsistikamız inkişafı, bu da Bu da çoq biz içün bir büyük öyle bir vazife. Onıñ içün mına bizim de, biz de vazifemizni onda köremiz. Ebet, tek üyken nesilden degil de müelliflerimiz, bizde bar. Mına men sizge anda, siz de iştirak ettiñiz, sağ oluñız, bu cıyıntıqnı çıqarğan edik. Şimdi biz Qırım inciri. Yoq, Qırım inciri degil. Qırım bizim. Qırım, yoq, Qırım. Qırım millet, vatan, devlet degen cıyıntıq, o ana anda 30 müellif, baqıñız. O anda bizim, ne deyim, eñ büyük böyle bir şairlerimizden Şükri Appaz, Şeryan Ali, İsa Abduraman, Rustem Celil, men unuttım da, Tair Halilov, olardan başlana da, soñ yavaş-yavaş kite de endi böyle bir endi soñ barıp aveskâr şairlerge tirele. Mına bu, bu, bu çoq güzel asılda al. Ebet, böyle bir qırq-elli, aydı bu, bu bizim ustazlarımızın. Böyle pek, ne deyim, işte, üyken nesilden ve endi çoq-çoq cıyıntıqları olğan ve edebiyatımızğa öz isselerini kirsetken yazıcıların, ayda olar, misal içün, bir yedi-sekiz öyle küçlü soy ve bugünde de faal etken soyları bar. Amma mında da, Allağa şükür, yazıp turğan ve özüniñ, ne deyim, bile körsetmege degil, amma, işte, özüniñ, özüniñ bu, şu cümle, ebet, eñ evelâ ana tilinde özleriniñ, özüniñ imkânını sınağan ve özüniñ fikirlerini, duyğularını akis etmege tırışqan öyle ve ana tilinde yazmağa öyle, öyle müellifler, öyle, men olarnıñ şimdi aşıqmam şair, yazıcı demege. Ebet, Qırım inciri de buña öz issesini, salmaqlı issesini kirsetti. Onı mına endi üç öyle yarışlar keçti, o da, o da, o da, o da pek kerekli şey. Çünki bizim andaki şaraitimizde bu şeylerni yapmağa fursat, teessüf ki, yoq. Onıñ içün mında bu şeyler yapılğanın ve er yılı ğalipler deyerli tolusınen mında kelip, mında bu tedbirlerde iştirak etkeni bu qıymet, pek qıymetli şey. Bu, bu, mına bu ümüt bere. Men sizge şimdi kesen, ne deyim, açıq-aydın soyadlarını aytıp olamam ve bunda zaruriyet de yoq. Amma böyle bizim, ne deyim, şey, körümli şairlerimizniñ artından birev kitmege tırışa, içün onda olarnı oquy ve añlamağa tırışa. Bu endi müsbet bir şey. Bu, bu müsbet şey. Yoq, öyle, ne deyim sizge, bir ümütsiz, öyle bir, öyle bir turğun, deyim, böyle bir stagnatsiya olğan şey, Allağa şükür, yoq. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün ve meraqlı böyle bir subet alıp barğanımız içün. Bekir Mamut, Qırım gazetasınıñ baş muarriri, studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise siznen sağlıqlaşmaymız. Küçük bir teneffüske, beş daqqalıq teneffüske şimdi keçemiz, soñra studiyamızğa qaytacaqmız ve yayınlarımızğa devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.